ẹre, ọ fi iran rre. Ẹ te do wa ro vbe ma. Ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe uwu nian, ọ wa ọghe ye Osas. Ma miẹn ẹghẹ ne ọ ya khu ọdafẹn iran, iran na wa kpo vbe na, ima iran na gha gie. Evba da mwẹ gbe vbe, ọ da mwẹ gbe. Ọ kpẹlẹ gbe ẹvbo ne ọ rrọọ nẹ, a te gbe. Ọdafẹn mwẹ gba, ọ wa rhie obọ kẹ, ẹ, jẹ, jẹ. Ọ sẹ egbe vbene ọ rhirhi. Ọ sẹ egbe. Da mwẹ gbe. Ah, a ho kpan nian. Eo, ovbi obọ ne ọ gua. Ọ da mwẹ gbe, ma mo ti rhie nọ. Ọmọ ne ọ te nọ wẹ. Ẹ miẹn. Ọ da mwẹ gbe. Ọ i di mẹ sẹ vbọ. Ya ẹgbẹre nọ. Iti ya ẹgbẹre nọ. Ọ miẹn wa ta na sẹ wa ya ta. Osukwu kpa ye nọ. Osukwu kpa wa rre nọ. A di ya ẹgbẹre wa rhie rre ma. Ọ ghi mẹ, ọmọ si osa vbe sẹ emwi. Yẹ nọ, a i te nọ. Iye ẹgbẹe te kpa dee, ọ wẹ ekhera wẹ ne ọ koko ye. Ọ na ta wẹ, a ma zẹ gha wọ. Ọ si ke ọkpẹzẹ. Eni ya ẹgbẹe mwẹ khare. Eni ya ẹgbẹe mwẹ khare. Ọ wẹ a ma zẹ a kpe isa wa. Ọ wẹ ne iye miẹn yọ ọkpẹzẹ. Ọ wẹ a kpe ya de ka gba ba. Ọmọ si wo, ọmọ ekpu wu nẹ. Uwu ye mu ekpu wu nẹ. Ẹki ye do na. Ẹ wẹ ọmwa vberriọ. A rhie na rhie avbe. A wẹ egbe gba nọ, emwi ne ọ wu ima ẹre. Ọ ghe ne Osa vbiẹ nọ rọ. Ọ ni wu ne ọ ke wu obi mẹ. Osa vbiẹ wu nẹ. Ọ gha ta. Ọ ghi mẹ nọ rọ. Emwi ne wa wẹ, na wẹ, na wa gua ọgbọ, na wa rhie fi he. Ena kẹrẹ na miẹn ọmwa. Ẹ a na rhie. Iye ne rhie owa. Ẹ na rhie, a rhie owa. Ẹ wẹ ye te ni, ọ te wẹ ye lele mwẹ. Ne imoto nu la na ti a la ọ. Ọ na ya ya la. Kẹdẹ rhie a dọghe mwẹ wa rrie. Ẹkiri Tony, imẹ tama uwa na, wa mẹ ye kẹrẹ a dee. Ẹkiri Tony, ẹ mẹ a koko wa ya sẹ. Ọ na ye bẹ, ọ ye bẹ okhuo vbe ho. Ọ wa ni ma bọ ni, Ẹkiri Tony nọ. Wa ma rẹn. Vbene ma ta. Ya mu wo bona, wo bona, a wo ma sua. Amen. Wa se gbe, lọ dẹ gbu obu. Ẹ kẹ gu ọ ma fi obi ya te je. First lady. First lady, okhuo ne ọ mose ne ọ ye otiti gbe fada yu re. Ẹghele, ituẹ. Okpogho ni ye. First lady. How do you feel now? How do you feel? Ọna vbe nọ lọghọ. You understand? Ọna vbe nọ wẹ. Iye na miẹn wẹ, erere wẹ ma, ọjọ vbe na miẹn ghe, emwi eso ke hin wẹ rere, ne ọ ma na gba. U wọn hin rre a? Iwẹ de tu wọn hin rre. Okhuo na, okhuo nu ẹ. Ugbọ fiefie na ne ọ wa ye sunu na, ọ ma ye gbu ẹbe. Wa sunu da wẹ. Ọ ma ye gbu ẹbe. Kevin, ne ọ sunu da wẹ. Wa sunu da wẹ na, u da unu abu gbe, unu abu si nẹ. Ija ọghe na vbe ọkhan na la. Ukpẹrriọ ọta rre. Gu mwẹ guan na, ọmwa na ru ẹbọ ba na fa bu wẹ a di mẹ ti. De ne ọ ghi ọghuẹ vbọ? De ne ọ ghi ọghuẹ mwẹ vbọ, vbene uwẹ wa zọ sẹ na, okhuo ne ọ mose ne ọ ye otiti gbe ba da yu. Wẹ gba, okhuo wa ra, ọ wa ru ẹbọ ba ra fa, bu wẹ a di mẹ ti. De ne ọ ghi ru ẹbọ ba ra fa, bu mwẹ gha die meeting, u ma rẹn dẹ ọghe ọmọ rhuan. De ne uwẹ ghi rhie Panadol ya fira ne ọghe uwẹ hẹ na. Ọ kẹkẹ ni e yọ rhunmwuda I ka kha bu uwa na wẹ ẹki na ọtuẹn igbe ne ọ gu ima ya. Ẹki na ọtuẹn igbe ne ọ gu ima ya. Levba sẹ evba I ka kha bu uwa na wẹ ọ vẹ a la uwa ya egbe. Ọ vẹ ọ la uwa ya egbe. Ọni mẹ. I na u ma bẹghe na. U ma bẹghe na. A gu wẹ ro wa na ro wa na fa do wa. U ma bẹghe lipstick di ya, ya da dọ. Igbe ne u gu nu, ẹ ma ho ni ghi họn unu, ẹ ma ghi ho ni họn. A fian fua na, wọ yan nu ẹmwẹ a. Ẹ ya fian mwẹ fua, ẹ ya rhie vbe, ẹ ya guan. Ọ ma khọ gha re gbọn nẹ. Ọni mẹ. Rhunmwuda ọmwa na, ọ gban nọ, ẹ du ẹki ne uwẹ do na. A ma gban nọ, dẹghẹ emwi kevbe. A, ya guọghọ wẹ. I guọghọ, ọre na, ọre ne uwẹ kike do nọ kpọ ma. I guọghọ. First, ke kua ku. Na je na ke ku. Ó yọ bẹbẹ a. A ó na bẹbẹ. Ìjà ọgbẹ ma yọ fi egbe vbọ nọ na, ọ wa ru ebo. Wa yọ bẹbẹ a, a na, ọ wa ru ebo ba ra. Ọ gu guọrọ a. Ọ guọrọ a. Ọ guọrọ a na ka ma sa. Ọ guọrọ a. Ọ guọrọ, ọ gha ruẹ. Ọ te viọ ọgọ mẹ ọjọ. Ọ wẹ yẹn ruẹ a. Imẹ wẹ vbene imẹ tama uwẹ na, ọ ye vbe gu ẹgbẹ, ọ ma ye gu ẹgbẹ. Tema, tema. Madam, ẹ try mwẹ. Ẹ try mwẹ, ya nẹ mwẹ mwẹ. Wa wa dan mwẹ mwẹ ghe. U gbera mwa. Ọ gbe yan nẹ, ẹyin na gbọ vbe a nẹ. Ẹ try. Wẹ gbera mwa. Ọ wa miẹn rhie dia vbe azẹn. Ọmwa ya babe nẹ re. Ma rẹn. Ẹ nọ, ọ wọ gua to na na. Ẹ i mẹ tama uwẹ na, ọ ya wẹ ne uwẹ gbe to nẹ ya nẹ iran. Vbene ọ ka ya dee, u ya nẹ iran. O ya miẹn ukhin. Ọ ni mẹ. Wa na ne uwẹ ta na nian. Ada. Ọ wa na rhie evbare, wa sẹ evba, wa si ko, levba. Akhian. Ye wẹ ku wẹ, vbene u yo titi gbe pada ni wẹ sẹ. A wa wẹ ko pada ni wẹ a. U mwẹ nu je, u mwẹ nu ku agbọn je. U mwẹ nu ku agbọn je. U de nu na mwẹ nu ku agbọn je ni. Ọ siẹ nu wa na na je. Akhian nu, akhian nu ku ẹ. Wa o, wa vbene uwẹ kherhe sẹ na. Ovbi a mimi ne ehe ma ka mu ruẹn, u do mu mwẹ mudia, gu mwẹ gua vbe odẹ. Wa zagha. My love. Orhiọnmwẹ, wẹ vbe gie uwa sukua o. Wẹ mẹ gha sukua rere khian mẹ. Eh, u vbe a zẹdẹ a gie. Please, Tim, no worry. I'm not in for this, for all these praises. Lagua! Ah! Okay, my love, my love. I'm not your love. Oma, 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 oma. I've heard you. Ọ vbe gha tama wẹ. Agbọn na, vbene a ve erriọ a hae. Vbene ọ ghi do gha ye na nian, ye vbe iyuẹ ọ nọ fi ẹe werriẹ. Emwi a fẹfẹfẹ ne ima gba ta, agreement ne ima gba make, iyuẹ a fi ẹe werriẹ. Sokpan ọkpa nọ, u mwẹ eke ne u rrie, ẹzẹ ọ lẹ okhiokhi. U mwẹ eke ne u rrie, a yọ gha ye mudia, ọ bu ẹmwẹ die owa. Irẹn ghi iyuẹ khian mu wẹ kpa. Iwe ne I tama wẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne ima rẹn, sokpan ọkpa ne ọ gha yo, ọ lele bu mwẹ dee. Eh? So, I gha do kpa, since u ma gualọ mwẹ emwa na, problem vbe rrọọ. Eh? Fanegbe. Osato. Oh, I'm Osato. I'm scared. I'm scared. Amẹ, u gha mu imẹ sẹ wẹ. A deghẹ uwẹ ma rẹn. Ọ̀rọ̀ mi tẹ́gò, ọmọ tẹ tẹ́gò. Vbene a ghi ye na nian, igho ghi sọmọ, ẹvbo tuọ tie na rre o. Ma trust him. Ukpo ni, ukpo ni na sẹ na, ọ gua ladian, ọ na mu mudia yi. So, irẹn wẹ expert with drive, irẹn sẹ na mu drive, ma ọni miss ẹre. Wa ki mi na wa kpa. Pilot one, trust him. Trust wẹ nọ. I miss ẹre. Owẹ ne a wa gbọgbọ. A make sure wa mu ugbo tọ. Mẹ na de suwa, ọ gha feel like gbe. Sa. Yago, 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 no make a call ni, make a call ni, you know. Ini here, ya. Fọsẹ yan saga wa gbọn. Mo gba bẹ. Confirm. I mean, ẹ mu yan. Pilot one. I mean, ẹ mu. Pilot one. Ẹ mu. Trust ya egbe vbe idia. Trust e. Efe o very. Wẹ yobọ ko tie ma de ne. Yobọ ko tie na ma de ne. Yaji, yaji, yaji. Ma ma de ne, ma sọnu rẹ. Hello. Hello. Agbọn ẹguan. Wa kha ya nọ, anọ, anọ. Ọwu. Ah, anọ. Ah, Iyobọ. Hello. Awo, Iyobọ, abu wẹ mama. Hello, boss. Hello, hello. Ọfiẹ. Wẹ tie. Tie wẹrẹ gbe. Tie wẹrẹ gbe. Iye, tie wẹrẹ gbe. Wẹ vbe gba mẹ. Wẹ mama nọ ti wẹ. Hello. Iyobọ ne u ma gu ẹmwẹ ne ọ ta sẹ vbe Iyobọ, a gu Iyobọ a dia ye na. Iyobọ, ẹ ma rira, ọ yẹrẹ owa. Ọ yẹrẹ owa. Ọ yẹrẹ owa. Oh, ọrigi mu nian. Ọmọ mu, yọ vbe tie, yọ vbe tie. Tie ọ ni mu gbe. Ọfiẹ, ẹ, ọ ye. Hello, hello, hello. Ẹhẹn, la, wẹ ọ tie mwẹ ban. Tama mwẹ vbọ sunu. Ọ miẹn accident. Ọ wa wu. Uwẹ mwẹ gba mẹ. Uwẹ mwẹ gba mẹ. Accident. Uwẹ mwẹ gba mẹ. Accident. Uwẹ mwẹ gba mẹ. Accident. Ya gba ẹhọ. Ya gba ẹhọ. Ibu rẹ. Wa kiri o. Ogu yo ba tẹde, abu yo bọ. Ayi gari ogwa. Ya gba mẹ. Ya gba mẹ. Ọmọ sẹ ogbete. Ọmọ sẹ ogbete. Ọmọ sẹ ogbete. Ọmọ sẹ ogbete. Iye ya gbe, ya gbe. Ọmọ sẹ ogbete. Ọmọ sẹ ogbete. Ibu rẹ. Ibu rẹ. Ẹdẹbọ, wa miẹn otọ ye kpẹrẹ. Ẹmwata. A ya gie, ne imẹ ka mu, imẹ mu na, ọ vbe sẹ, ọ vbe sẹ wẹ. Ya, ẹ khian te sẹ wẹ. Wọ́n ka lọ. Rhunmwuda ọnii wẹ na te imẹ wẹ ne imẹ lele uwẹ a dee. Before nkọ. N do vbe gbe. Vbe sẹ wẹ. Imafidọ. Emwi ne u guẹ ke egbe yọn gie a dee, u ma ye ba rẹn. Sẹ vbe, ọ ye mwẹ focus, sẹ vbe. Wẹ yọn tie vbe na nian. I ma ya yi. Hello. Hello. Ẹhẹn. Anọyi. Mẹ Imafidọ nọ. Vbe ọ ghi ya gu ẹguọ nẹ? Wọ sunu? Accident, accident. Ẹ wo kẹ mẹ. Ọ i ra gbọn wa. Iye, Ẹdẹbọ, ọwọ ọmọ mi accident. Iye, mi wa, yo, yo, yo. Iye, iye, iye. Iye o. Ebe kirikiri nọ o, ude mwẹ da nọ gba khian. Ẹ ka nọ wẹ ẹdẹrẹ na wẹ, ẹdẹ ni dia tie wẹ na wẹ de emwi ne ọ ya wẹ ru. U na khama mwẹ wẹ, ẹ i re emwi rhọkpa, I ma miẹn isi ẹvbo obọ ruẹ. Imẹ ghi họn nian, uwẹ bo wẹ bo wẹ, I dia ta khian wẹ, emwi ne irẹn mu ye ọwọ obọ, igho obọ wẹ ẹ ọ ghi ye o. Mẹ ma bi ne ọ tama imẹ emwi ne ọ ni khin nẹ ne ọ mu ye uwẹ obọ na, de emwi ne ọ ma mu ye uwẹ obọ na nẹ ne ọ ma gu wẹ tama imẹ na. Ọghọ ni vbọ, iye vbene I ka ta, I ka tama ruẹ nian, igho ma mu emwi rhọkpa ye mwẹ obọ. Ọ wa tie mwẹ, ọ na gie mwẹ uhunmwu. Ẹ ma ta, mẹ ma dẹghe ma ta emwa na, wẹ wa ghe orhiọn wẹ kẹkan. Ọmọ ne imẹ biẹ, mẹ gha nọ ọta, ugbẹn eso emwi eso ghi sẹtin ye egbe kan egbe, mẹ gha nọ ọta, I miẹn isi ẹvbo obọ ẹre. Vbe ọ mobọ mu ye uwẹ obọ na nọ wẹ ne iran ya do gha nọ wẹ na? Iye uwẹ na gho nọ. Uwẹ mwẹ mẹ a ghi gbọn, u introduce wẹ la meeting. Eh? Mo ha ma wẹ ne u ya deba meeting wẹ, I like meeting. Eh? Levba sẹ evba, ọ mwẹ emọ ọmwa ni ma mwa vbe obọ. Mama, ẹ ma mwa fo, wẹ rhie egbe uwẹ ivọ, ko du rre. Ah. Avbe ukpo na mianmian. Inu ba eke wo ni wẹ ne uwẹ ya te ẹke meeting na vbe owa na? Eh? How many times? I wa warn wẹ wẹ, ẹmwẹ meeting na, ẹmwẹ meeting na, ọ kpẹre. Ẹ sọ ne meeting na si vbe owa na, u ma nọ rre obọ ivọ. Na, u i vbe si orinmwẹ vbe la wẹ re. Uwẹ guan. Wọ ni na guan. Ọ ma te kene u guan, ọ kene u gha mu. Na na miẹn wẹ I gha mu amẹ, u mu ẹmwẹ meeting vbe owa. Uwẹ yo ru wẹ so mi mẹ la wẹ a? I gha rhie uwu ye otọ, u mu ẹmwẹ meeting. Ovbi ọgha te, ovbi amimi ne ọ ma sẹ otu ovbuẹ, ovbuẹ, ẹ rhuan wẹ ọkpọn ẹdẹrriọ. Ẹ rhunmwuda ọnii, vbe do ala zeke, rhunmwuda egbe do a discuss ẹmwẹ meeting ma rẹn. Ọ na yọ wẹ bọba, ọ na gbalọ wẹ to, ọ na gha rhie wẹ obọ khian, wẹ ye amwẹ mu obọ wẹ dẹ. Avbe ibeka ne uwẹ miẹn ni, a miẹn ẹtin ne gu iran, a miẹn ẹtin ye okpia ya khian. But sokpan nọ, de te khuo mu wẹ, mu wẹ vbe iran wẹ chairlady ọ wa wẹ deni, assistant chairlady ọ wa wẹ. Ọnii ma sẹ ne ọ gu wẹ gbe. Ne ọ ye ta ẹmwẹ meeting na vbe owa na. Amẹ a nẹ wua. Ẹmwata. A wọ gbe. E meeting na wẹ ya sẹ usa gbada, u ma na ke obọ rre vbọ, u ma na ke werriegbe vbọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ ladian mu ne uwẹ avan na, rhunmwuda baba avan ne uwẹ wa tin na nia. Mẹ mọ ẹmwẹ yayi wẹ, wẹ mwẹ obọ vbe uwẹ. Kugba kẹghẹ ya warn wẹ vbe owa na, ne u ghẹ dẹgbe a ta ẹmwẹ meeting na vbe owa na, and ẹmwẹ meeting na u ye ta, ẹmwẹ meeting na gbe. U mwẹ obọ vbọ. And a suẹn a họn rre nẹ. Ababa avan na ne uwẹ wa tin, ne uwẹ tin vbe owa na ẹdẹnẹrẹ na, mẹ a sẹ meeting ya khama iran, u mwẹ obọ vbọ. Uwẹ ya sẹ uwu ọghe ya ẹgbẹ. De u mwẹ obọ vbọ. Egbe mwẹ ne ọ ladian unu ne ọ han gha guẹ tae. Ọ ma. Ọ gha suẹn. Ọ ma egbe. Ọ ma suẹn egbe. Imẹ khian khama iran. A start challenge ẹwu. Iwu wọ gbe. A ta lè ọ be. Iwu mwẹ obọ vbe uwu ya ẹbẹre kherhe. De u mwẹ obọ vbe sẹtin tẹ mwẹ ne u ta na ma mwẹ. Ẹo, ọmọ ne imẹ biẹ, I gha nọ ota. Vbe meeting na, mẹ ma vbene ọ ghi yi mẹ hẹ na. Ọ khian i do khan mwẹ na. Ọmọ ne imẹ biẹ, ọmọ ne imẹ yan egbe biẹ. Iran vbe idia igba ru emwi ọkpa, iran gba ta ẹmwẹ ọkpa. Mẹ, I gha gualọ otọ ẹmwẹ ni vbe obọ ovbi mwẹ. I miẹn ẹ tama mwẹ. Egbe na ma ghi ya ọkpa na. Idia, ẹ ọ ghi sikẹ mẹ sẹ ọmọ ne imẹ biẹ a. Hey! I khian buan. A fi wẹ vbe miẹn abọn. Ẹmwẹ meeting na, ọ khan mwẹ nẹ. Agbọn ni gbe sha. Ya kha wẹ ẹvbo ọmọ ma da mwẹ. Ọdọ mwa. Ọdọ mwa. But emwi ne I dia ru mwẹ, Idia, emwi ne I dia ru mwẹ. I gha kha wẹ wẹ Idia, ọbọ mwẹ gba yayi. Yes, ba vbe ke meeting ya, ọ sẹ ọbọ mwẹ ya kua. A rẹn ne ọ ya khin. Nobody knows that. Wẹ a rẹn ghi ọ si ẹba, ọ si ẹba, wa ya rẹn. Wẹ si, wa kẹ na, ya ikpọ yan o, mẹ, wa ma ya, wa ma ya. Wa, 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 wa. Ẹ do ru iye ba iye. That I, ni je ya mo mo, no go. Ẹ, ẹ, ba vbe ke meeting. Ọ yo. Ẹ ke meeting, ẹ dia ko so. Ẹ o. Ẹ dia wa, ẹ mo bo, no go. Accident, ọ, ọ, ọ. Ọ gha bọ, accident, ọ gha bọ nua. Na, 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 na. De ni nọ wọ tapa o. De iran ni ru imoto, ọ si ọvbokhan wẹ ba egbe wẹ a. Ọ bọ wẹ, wẹ, ẹ, ni dia bọ wẹ, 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 wẹ. Ọ nọ si wẹ na bi dia wẹ ya wẹ. Ẹ? Ya, ọ ma mu wẹ na bi dia wẹ ya wẹ. Ije yo. Ma fi dọn, ẹ bi, ẹ bi. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, ẹ wẹ. Ma fi dọn nọ si. Ẹ wẹ, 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 wẹ. Ma fi dọn, ma fi dọn. A vbe a bu wẹ guan, a bu ọdẹ, vbe a yi, vbe a yi. A wẹ egbe mi do, egbe mi ni a na ka su. Ẹwẹ, a lo. A wẹ wọ ka rọ wọ gbe mi tọ. Ẹ wa. Egbe mi do. Ẹ, a wẹ wọ tọ wọ gbe mi do a su. Sokpan wa a lo, ẹ wẹ na bi dia ni wa ya mọ ni. Ọ ghi mu ẹre a, ọ sa mu ẹre a. Iya, ọ ghi, wẹ gba wa. Ọ ya. Ẹ, wa mi ni. Ẹ, a wa sẹ, ma fi dọn. Sa o. Gie nẹ na wa, gie nẹ na wa wo. Wọn, a i ghi tọ ọdọ mwa. Ọdọ mwa sokpan, I vba fi la. Ba ẹ, ba ẹ. I vba fi la nẹ, ẹghẹ, wa si gbe, wa si gbe. A i ghi tọ ọdọ mwa, a si gbe. A si gbe la, la. Asunu nẹ. La wo, wo, ẹ, wẹ vbọ, ma fi dọn, ma fi dọn. Kudurri, lahọ, lahọ. Lahọ. Mo tie wẹ. Emwi tie wẹ ba wẹ. Mẹ mẹ ke wẹ. Ese ta je, o edian je, edian je, mẹ ke mu dia. Wo kidnap person mẹ de ro ni. I na wẹ rhunmwuda ne u na wẹ muẹn. Ọ ya wẹ kidnap ẹre. I ye vbe tie wẹ vbe phone. U ma vbe demand ye ransom. Emwi ne uwa ta nian, ọ ma bear to it. Ọnii na bolo fua. Ma da idia na vbe tie wẹ. Wẹ okay. Ne uwa gba wẹ business ne egbe. Vbene uwa ya bring madam Ọmọsigho dan hẹ, u ma vbe rhie obọ yọ. De ne uwẹ mobọ ye vbọ na? U rhie izọbọ, u gie nọ, de ne u ye na? Ugbẹn na miẹn vbene uwẹ ta na re. Ẹkẹ ne I na rẹn, ọ ma ma ta. Emwi ne ọ ma ta ẹre wẹ, they said ne uwẹ mobọ ye. I ma ghi te okhi ghe gbe yanyan ẹmwẹ. Whatever. Ẹ o, mẹ te wẹ gie ne I ghe ọse wẹ nọ. Ovbi madam Ọmọsigho, yes, of course, ọse mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ mu sata emwa na na. Eke ne uwẹ mudia yi, ẹ i mẹ ọnii mẹ hẹn. Ẹ o, de wẹ ghi ye vbe uwẹ na? I don't really understand you. De ne wẹ ye vbe uwẹ? Ọ wa ma, ugbẹn u ma understand. No problem. No problem. Rubbish. Ẹmwata. Gẹ na ko. Wẹ sẹ kakabọ, u ya khuẹnnẹ mwẹ. La wo wo, I ma ye ẹzọ rre, I ma ye ibalegbe rre. Please, I came for peace. Eh? Lahọ, if there's anything that you want, igho wẹ gualọ a, eh? Just to let me have my freedom, because from the last time you made me scared, eh? Ọrẹ mwẹ ma sotọ. What do you really want from me? Is it money? Te igho gualọ, eh? Wa gualọ vbe egbe mwẹ dos. What do you want? Well, Miss Mary, I've never been after you. Really? Irẹn ọkpa ni a tama wẹ, you just have to be careful. Careful? Careful? Yes, careful. Ah, this is what I'm talking about. You keep confusing my head. What do you mean I should be careful? From who? Who? Mẹ a do sẹ do owa nẹ. So you have to be careful, okay? What's going on? Eh? You want your attention, you going on, eh? What's the meaning of all this drama? All this saga, everything is just... Idia! Ọmọsigho! Idia, Idia mi! Idia, ọ na wẹ rọ! Ọmọsigho! Idia! Ọ ma mu wẹ, ma mu wẹ Idia! Mẹ na do gbogbo ẹre ka Idia, ọ wẹ! Ọ wẹ Idia! You want to tell me? Who are you, Idia? Who are you? I will perish you, Idia. I will perish you. I will perish you. I will perish you. I will perish you. Idia! No! Awa ma vbe rhia. Ugbimẹ. Ugbimẹ. Ẹ, okua sọbọ. Okuo. Idia! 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 Today is today. Today is today. Idia! You want to tell me? You want to tell me? Ọ vbe nọ kpẹdẹ didi, ọ vbe nọ te. Wẹ, wa iniọnmwa, unu ya tu. Yes! Ọ ka fi afiẹ nẹ kẹrẹ, ọ kẹkẹ. I want to perish you. I will perish you. I will perish you. Wa do na ma fi go. Wa do na ma fi go. Idia. Ọmọ ẹmẹ nọ kpọ. Idia pass on my intelligence. Idia. Ina ka fi obọ fọ. You tell me. Anything by thing, I join. Anything by thing, I join. Madam. Ọmọ jọ bi alẹ rọ ka gbe. Wẹ. Idia. Iye ẹsẹ do wẹ. Idia. Udo era bi ta. Idia. Madam. Wa zuọ. Idia. Idia. No. Madam, rest. No. No. Madam, uwẹ wa go ẹka. Eri ogo. E police station, ẹ ma mu wa rrie. I will perish you. Uwu ọghe amẹ, Mister Ebobo. Wẹ ma nọ na ye tuẹ nẹ na. I'm going to destroy your car. I will destroy this car. Madam, I will destroy this car. Hey! No, madam. I will destroy this car. I'm going to destroy. They are coming to remove the car. Wẹ kpo wẹ, oya, move. It's okay, you're under arrest. I will perish you. No, madam, you're under arrest. No! Idia! I will not. I will deal with Idia. No. To the station, madam. Idia. To the station. I will perish. Idia, tell me. All due respect, man. Idia. No! Idia, no! Idia. Idia. You want some intelligence? I will deal with you. I will perish, Idia. Idia, I will perish you. I will perish you. I will perish you. Wa vbe vbe lẹghẹ ka imẹ nọ ọtẹn uwa, ọse uwa, ovbi uwa, ẹ i mwẹ ma je lẹ ne uwa rẹn. Ẹhẹn, vbene ima tae, erha ima wẹ te Osanobua. A ta ẹre itẹn do wẹ, ọmwa a ru emwi, Ọ sokpan idogbo, ya ya kha, ọnii a Ẹdo tie temptation. Iwinna na, ẹtin Osanobua, ẹ na ma khian round up. Today is the third day of the job. Ma wu ma khian wọ the 7th of December, ne ma suẹn first week, second week of December. Ma wẹ khian ne ẹtin Osanobua. I wa do rre ni do uwa, rhunmwuda, iran wẹ erhan ọkpa mu ẹgbo, those that supported me through calls, monetary aspect, I just want to appreciate you guys. I want una know say I love una. I happy and I like wetin una do for me. E no easy. For those wey call me during when my baby no well and during the job, I just want to appreciate you guys. Vbene ima ta ẹre ma wẹ, erha ima gele wẹ vbe ẹtin Osanobua, ẹ i te ima, rhunmwuda ma i mwẹ ẹtin ọghe obi ima, Osa ọyan i te ima do. Wa ya wẹ ẹse ne wa ya support mwẹ vbe job na. Eke ne ima ye na ne ima ya wẹ the last day, ọre Players, vbe ọkhọrọ, Players Hotel. So, ma ma na shoot vbe ẹre na. We are taking all the last things by the grace of God, and we hope to have a fair weather and to finish everything by the grace of God. Wa ya, wa wẹ ẹse, wa ya support mwẹ. Ẹzẹ vbene I tae, I na wẹ, deghẹ ne ima ka tae, emwa ne ima wẹ ọ khian rre film na, vbene ima ya khuẹn ẹtin Osanobua, Osanobua na rhie yọ udu nene ima, ẹtin ni, kẹkẹ iwegbe, kẹkẹ ẹwaẹn ne ima lo yọ, ọ na rhie ya ne ima, ma na gele mẹti vbe wẹ vbene ima ya ru ẹre ye kpe ima, vbene ima ya plan ẹre. Ma vbe kpọnmwẹ Osanobua, mẹ vbe kpọnmwẹ uwẹ rhunmwuda Osanobua ọmwa ne agbọn ọ lo, ẹ i lo ẹwe, ẹ i lo erhan, rhunmwuda Osanobua ọmwa, Osanobua lo ya lu iyobọ ne ọmwa. Vbene Osanobua vbe ya mu uwa, ne uwa ya assist ima vbe job na, Osanobua ọ fian mu uwa, uwa ya, wa wẹ ẹse. Ya vbe lele emwa kpọnmwẹ, ima ya ni rre uwu film na, vbene ma ma okay, ye ma ma part, Degbuẹyi Ọviahọn, West Osasuyi, Pazaya, avbe cast and crew mwẹ, avbe ẹvbo ni record mwẹ, DOP, Stanley Orobosa, Ugowe Osarọ, Kelly, Ẹbọegbe, iran vbe appreciate avbe iye ima, avbe vbene ma ma dancer ye, iran bun, Mama Lako, iran bun kakabọ, Mama Peace, Osamwọnyi, wa ya wẹ ẹse ne uwa ya mudia ye mwẹ iyeke, kẹkẹ brother Elliot Iyẹn, wa ya wẹ Becky Benson, Peace, Maris Iyamu, Festina, wa ya wẹ ẹse, iran wa bun kakabọ, Ghama Princess, wa ya wẹ ẹse, Love Osatuamwẹ, wa ya support mwẹ vbe iwinna na, wa ya mudia ke mwẹ. Zẹvbe emwi ne ọ vbe sunu, wa ya, wa vbe rre evba, wa ma re mwẹ yọ. Avbe fans mwẹ ni vbe rre ẹvbo ebo, ni rre Italy, ni rre Spain, ni rre London, brother Destiny, brother Onoma, wa ya wẹ ẹse ne uwa ya support mwẹ. I mẹ te ta ẹfo nian rhunmwuda wa wa bun, wa ya wẹ ẹse ne uwa ya support mwẹ, ne uwa ya watch channel mwẹ, ne uwa ya ru iyobọ mwẹ, ne uwa ya tie mwẹ. Zẹvbe vbene iran wẹ do wẹ vbene ọ ma ye ne ọ ma, erriọ a ye nẹ, iye Ivieva, Mrs Blessing, a mu fua wẹ ẹse ne u ya support mwẹ. Mrs Uwa Ediọnwe ne ọ rre London, wẹ ẹse ne u ya support mwẹ. Wa ni bun ya fẹ, brother Efe ne ọ rre Austria, Michael ne ọ rre Austria, wa ya bun, I mẹ te sunu ye ya, wa ya, vbene uwa ya support mwẹ. Wa ya wẹ ẹse, I just want to appreciate you guys. Thank you for supporting this job. And by the grace of God, iwinna na ladian, wa vbe bẹghe wẹ, vbene ima ta ẹre yi, vbene ima vbe ru ẹre yi, Osanobua na vbe rhie ẹtin ba ima, na vbe gu egbe yọ, ne ima vbe ya mu ẹsẹ vbene ima. I appreciate brother Unity, brother Unity, wẹ ẹse supported me, thank you very much. Wa ya wẹ ẹse ne uwa ya support iwinna na. Ne I vbe mu owa mẹ, brother Abe ne ọ rre Germany, ne u ya mu imọto mẹ, wẹ ẹse, God will bless you. Support mẹ. First Felix ne ọ rre Germany, thank you very much for supporting me. Wa ya fẹ ne I mu owa mẹ, ne I mu ehe mẹ. Abies of wẹ ẹse, owa ne u mu mẹ, God will bless you. Thank you very much. I appreciate you guys. Wa ya wẹ ẹse fẹ, Courage Ogedegbe, wẹ ẹse. Wa ya fẹ ne I support mwẹ iwinna na. I wa do rre ni do kpọnmwẹ uwa. Rhunmwuda, Ẹdo wẹ ọkpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ na ru irẹn vbe, wa ya wẹ ẹse ne uwa ya support mwẹ. God will bless you guys in Jesus' name. Amen.